So dem a tell Nikki seh a man did a beat her, and di people dem deh coming fi call police. Why she never tell Nikki dat? Why she never tell Nikki seh a man a beat her inna di early morning? And di people dem call police pon dem. Why she never come out come talk dat? But she a tell people bout people post up dis, post up dis and post up dat. So yuh know, so Rosalie a one likkle wicked gyal. So Rosalie want Nikki Thomas fi gi her di gift dem. She talk a bare story. She too bloodclaat lie and wicked. Wicked inna bloodclaat. A one wicked gyal. Wicked pussyclaat gyal. Yuh need fi stop it, Rosalie. Yuh need fi stop it. A seh yuh want fi live, Rosalie. A seh yuh want fi live, Rosalie. Just sit up pon di internet and siddung and beg people money and cry pon people fi dem gift. Yuh and Bland dem. Yuh and Bland dem now a two wicked people pon TikTok. Unu worse people pon TikTok. Want people fi gift unu. When go look a bloodclaat work and unu young. Yuh and Bland dem, move unu bloodclaat and go, Rosalie. Yuh and Bland dem, unu fi stop it. Stop it, man. Di whole a dem a run out. A run out bout Rosalie. And Rosalie a problem. Rosalie a problem. Rosalie a problem. See Rosalie deh pon live last night deh, and a tell di woman a whole heap a ting bout people dis, and people put up picture, and people post up picture, and a lie Rosalie a tell pon people, yuh know, just fi get di gift dem from Nikki last night. Rosalie a wicked. Rosalie a wicked. A so dem go round and love likes. Rosalie a likes head. Rosalie a likes head. A dat Rosalie want happen to her yesterday. Rosalie a wicked. Rosalie a wicked. Rosalie just, dem just go round and set up people, set up people from people. Dem a wicked, she and Bland dem a wicked. Yuh know, oh, Nikki dis and Nikki dat. Wid a liar self. How she bother post dis and dis, di post a lie she a tell pon di people dem, yuh know. Yuh must stop it, Rosalie, yuh must stop it. Yuh must stop it. If yuh want gift from di lady, mek di lady gi yuh di gift dem. And stop put up people against people, Rosalie. Yuh too wicked. Too wicked. And she cyaan do nothing bout Jamaica people dem. She cyaan get in touch wid di Prime Minister alone. Yuh need fi stop it. Stop it. Stop it, Rosalie. Stop it. Yuh too wicked. Yuh a one likkle wicked gyal. Wicked gyal. Wicked. Wickedness. So unu too nuff. So unu too nuff. Unu want gift from Nikki. Unu run into di woman. Run into di woman. But it soon end wid unu. Unu a all evil. Unu a all evil and wicked. Guys, guys, I'm like, oh, Pretty Dan reach out to mi today. And mi bless her up, and mi bless up Nikki Summers. Yeah, mi bless dem up today. Yeah, mi a seh mi bless up one Pretty Dan and Nikki Summers. God bless unu and God keep yuh, Nikki and Pretty Dan. Yeah, Nikki, Pretty Dan, mi want yuh reach out back again fi mi and we can get a one bedroom apartment today. Please, mi a beg yuh, reach out fi mi right now back again and reach out back to Nikki Summers. Mek Nikki Summers can help mi fi get one likkle apartment very urgent today. God bless yuh. God bless yuh and God keep yuh up. Yeah, fi help mi out dis morning. Dis morning. Yeah. Yuh know, Ish. And yuh seh, call Derek fi mi. Call Derek, mek Derek come pon mi live. Call Derek come pon mi live. Wid yuh and Nikki. Yeah, and mi want fi show yuh mi glad fi it and respect yuh fi dis weh yuh do fi mi today. Mi respect yuh fi di max, Nikki Summers and Pretty Dan. So God bless yuh and God keep yuh in everything weh yuh do fi mi today. God bless yuh up and God keep yuh. God bless yuh and God keep yuh. Everything. Yeah. Nikki Summers, every place mi go, mi haffi pay mi bills every night. Every night mi haffi pay $4,000 five a night fi stay a A waan hear and be hear. So when dem a talk bout money and dis and money, money haffi done one day, yuh know. Money haffi done, 'cause mi spend money fi sleep comfortable. Fi sleep comfortable. 'Cause true mi know dem nuh like mi, and dem like fi bring mi down, and like fi talk tings bout mi, and fi mek nobody nuh help mi. Yes, a so dem stay. A so dem stay pon TikTok. Anytime dem see anybody a come to yuh and dem cyaan get it like dem, dem seh, "No, mi a go fuck yuh up. Yuh nuh fi get nothing." A so dem stay. A so dem stay. Yuh nuh haffi look pon dem, Nikki. Yuh nuh haffi look pon dem. Yeah, yuh nuh haffi look pon dem. 'Cause mi know God a go help mi. God a go help mi. A church mi a go now. Yuh get some blessing. Blessing. Yeah. Mi a go up Prophets Road Church in di afternoon. Go get likkle blessing. Yeah. Get likkle blessing from God. Fi show seh mi nuh ungodly like dem. Mi might nuh Christian, but mi have God inna mi heart. Mi have God inna mi heart. Yeah. And mi read mi Bible. Mi read mi Bible. Mi read mi Bible and mi pray when mi go lie down. Yeah. Mi read mi Bible before mi go lie down. Before mi go lie down, sleep. Mi ask Master God seh, "Please, please, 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 Father God, please, mi a beg yuh, send help. Send help fi Uncle Derek. Mek Uncle Derek find a place nuh longer than dis week. A nice apartment." Dat mi ask di Almighty God fi help mi, Derek Morgan. Yeah. And Nikki, mi a beg yuh reach out fi mi today. Mi a beg yuh, please. Mi a beg yuh, Nikki Summers, reach out fi Uncle Derek dis evening. And if yuh go pon any more live, and yuh see my live gone, just come up pon my live and gi mi a strength, Nikki. Please, mi a beg yuh. Please. Dis only dat mi a ask yuh for today. Just bless up Uncle Derek today, Sunday. Bless up Uncle Derek. Bless up Uncle Derek today. Derek need your strength. Derek need your strength today. If somebody can reach out to me with a one bedroom apartment fi rent, a one bedroom apartment fi rent, it is very urgent. Urgent. I can't take it no more. I'm feel fed up. I'm fed up of life right now. I'm fed up, fed up, fed up, fed up, fed up. Yeah. Can't bother walk up and down inna di sun. Yes sir, yes sir, yes sir, yes sir, and over di place. People can see mi and a terrorize mi. But want peace and quiet inna mi soul. Yeah. Thank you. Thank di people dem weh reach out fi mi and send likkle gift pon Nikki and Pretty Dan live today. Yeah. So God bless yuh again, people. God bless Nikki again. And God bless Pretty Dan today. Bless him up. Bless dem up, people. People, mi a beg yuh, bless dem up. Yeah. One Derek Morgan seh so. Big up yuhself, Nikki Summers. Big up yuhself, Pretty Dan. Yeah, one Derek Morgan seh so today. Good afternoon. Good afternoon again pon TikTok. Each and everybody, I want each and everybody run out and can talk to Nikki fi Uncle Derek like Pretty Dan. Like how Pretty Dan come dis morning, have mi pon a live wid Nikki. Yeah, and a talk good bout mi. Yeah, and mi asking Nikki can help mi fi get a one bedroom apartment very urgent today. Urgent because a lot of people waan hurt mi pon di road. Car man a run mi down, taxi man a run mi down fi hurt mi. People a send all gunman weh stop mi deh fi hurt mi. Mi appeal out dis morning to Nikki Summers fi can help mi. Yes, help mi, please. Pretty Dan, God bless yuh again, Pretty Dan. And mi want yuh check out di place fi mi today and seh mi can get a one bedroom apartment inna one decent area, Nikki, because people want to hurt mi now. If mi go pon di road, taxi man a run mi down, bus man a run mi down, everybody a run mi down fi hurt mi. Everybody a run mi down fi hurt mi. So mi want fi get a nice apartment fi live now, Nicki. So Nicki, mi want yuh reach out fi mi today and send some blessing fi mi today. Yeah. And big up Pretty Dan again weh put mi pon her live this morning. God bless her and God keep her again. Yeah. Yeah. Oh God. Oh God. People dem nuh like mi. Di people dem hate mi. Di people dem talk all kind a things bout mi. Oh, mi do this with money and mi do this with money. Because if yuh nuh have nowhere fi stay and yuh haffi a pay place daily, every night yuh a pay money. Yuh nuh expect seh it a go done one day. And di people dem a talk bare story to di lady. All a di comment, dem a write bare bad things inna di comment bout Derrick Morgan. But mi leave dem to time. Mi leave all a unu to time. Mi leave unu to time. All mi a ask fi Nicki Summers can help mi. Dat di only thing mi a ask today. Dat's di only thing mi a ask today. Yeah. Fi get some help. And Pretty Dan can help mi. 'Cause she seh she go try her best and she have some link with some people weh can help her out fi help Uncle with a one bedroom apartment. 'Cause mi tired a this now. Mi tired a it now. Mi tired a it now. Mi tired, tired, Nicki. Mi friend, mi tired a it now. And nuh bother follow, don't mek nobody tell yuh nothing bout mi. Yuh just ask mi anything yuh want ask mi. Mi will tell yuh. 'Cause dem people is not nice on TikTok. Dem don't nice. Dem want fi see Derrick go down di drain. All dem want fi see Derrick shuck off on a waterfront and things happen to Derrick. It's dat dem want, Nicki. It's dat dem want. And dem nah go see dat, Nicki. So, mi want yuh reach out fi mi today. Reach out fi mi today. Anytime mi go pon mi live inna di evening, mi want yuh come over deh and gi mi a strength. Gi mi a strength, Nicki. Please and thanks. Please and thanks. God bless yuh again. God keep yuh again. And bless up yuh and Pretty Dan again. God bless yuh. God bless yuh again. Bless yuh again. Yuh and Pretty Dan. God bless yuh up. Bless up, bless up, bless up.